parfum des nymphes, les aromates. Nymphes, race du fleuve éternel qui déroule autour de l'univers son murmure et sa houle, vierge au corps subtil fluent sous les roseaux, vous qu'éveille le chant auroral des oiseaux, et qui vous reposez au fond des sources fraîches, où midi rayonnant trempe l'or de ses flèches. Et vous, reine des bois, âme des chênes verts, et vous qui, sur les montées par les hivers, de vos célestes pieds, plus étincelants qu'elles, frôlez sans y toucher les neiges immortelles, bruit furtif, doux échos, soupirs, parfums vivants, vous que de fleur en fleur porte l'aile des vents, qui, versant de vos yeux en perles irisées, au feuillage berceur de limpide rosée, faites du souffle pur de vos rires légers, sonnez la double flûte aux lèvres des bergers, joie et charme des eaux, des prés et des collines, salut, je vous salue, ô vision divine. Parfum de Hélios Apollon, l'héliotrope, radieuse splendeur qui naquit la première, inévitable archer, Titon, porte-lumière, tueur du vieux Python dans le marin pur, entends, exauce-nous, œil ardent de l'azur, roi des riches saisons, des siècles et des races, éternel voyageur aux flamboyantes traces, qui, joyeux, les cheveux épars, et jamais las, de l'Orient barbare au monde là hélas, loin du rose horizon où souriait l'aurore, éveillant les cités, les bois, la mer sonore, pousse tes étalons hennissants et cabrés, et franchit bon par bon l'orbe des cieux sacrés. Puis qui, debout, brûlant leur plus haute cime, baigne tout l'univers d'un seul regard sublime. Oh, le plus beau des dieux en qui coule l'icor, entends-nous, guitariste armé du plectre d'or. Harmonieux amant des 9 muses divines, embrase-nous du feu dont tu les illumines, afin que nous, mortels, qui ne vivons qu'un jour, nous chantions consumés de leur unique amour. Parfum de Sélénée, le myrte. Ô divine, salut, viens à nous qui t'aimons. Descends d'un pied léger, par la pente des monts, au fond des bois touffus pleins de soupirs magiques. Sur la source qui dort penche ton front charmant, et baigne son cristal du doux rayonnement de tes beaux yeux mélancoliques. Toi qui, silencieuse et voilée à demi, surpris endymion sur la mousse endormie, et d'un baiser céleste effleura ses paupières. Ô blanche Sélénée, reine des belles nuits, laissant des songes d'or qui bercent nos ennuis, s'éveille à tes molles lumières. Égaré dans l'espace orageux, le marin, accoudé sur le bord des nefs au bec d'airain, entend rugir les flots et gronder les nuées, mais il se rit du vent et de l'abîme amer. Quand tu laisses errer sur l'écumeuse mer tes blondes tresses dénouées. Immortel, entends-nous, sur ce monde agité, épanche doucement ta tranquille clarté. Aux perles de l'azur, inclinées à leur fête, tes voiles d'argent enveloppent les cieux. Et guéris-nous, pour un instant délicieux, des mots dont notre vie est faite.
parfum d'Artémis, la verveine, déesse à l'arc d'argent tendu d'un air sonore, qui, de flèches d'airain hérissant ton carquois, par les monts et la plaine et l'épaisseur des bois, un éclair dans les yeux, déchaîne dès l'aurore, de tes chiens découplés les furieux abois. Ô tueuse des cerfs et des lions sauvages, vierge à qui plaît la pourpre odorante du sang, que Délos vit jadis fière et grande en naissant, près du Dieu fraternel qui dorait les rivages, surgir de la nuit sombre au jour éblouissant. Jamais la volupté ne fleurit sur ta bouche, Eros n'a point ployé ton col impérieux, et de ses pleurs d'ivresse attendrit tes beaux yeux. Comme un bouclier d'or, la chasteté farouche, ô Vierge, te défend des hommes et des dieux. Mais quand ton corps divin, ô blanche chasseresse, à l'heure où le soleil brûlant dard de ses traits, plonge et goûte en repos le charme des bains frais, lorsque ta nudité que leurs baisers caressent resplendit doucement dans l'ombre des forêts. Bienheureux qui, furtif, par les halliers propices, à travers l'indiscret feuillage, un seul instant, te contemple, muet et le cœur palpitant. Tu peux percer ce cœur enivré de délices. Il t'a vu, Artémis. Il t'aime et meurt content. Parfum d'Aphrodite, la myrrhe, ô fille de l'écume, ô reine universelle, toi dont la chevelure en nappe d'or ruisselle, dont le premier sourire apporte au jour dompté les dieux uraniens ivres de ta beauté, dès l'heure où les flots bleus, avec un frais murmure, éblouis des trésors de ta nudité pure, leurs neiges amoureuses ont baisé tes pieds blancs. Entends-nous, ô divine, aux yeux étincelants, par quelque nom sacré que la terre te nomme, ivresse, joie, angoisse adorable de l'homme, qu'un éternel désir enchaîne à tes genoux. Aphrodite, Kypris, Éricine, entends-nous. Tu charmes, bienheureuse, immortellement nue, le ramier dans les bois et l'aigle dans la nuit. Tu fais, dès l'aube, au seuil de l'antre ensanglanté, le lion chevelu rugir de volupté. Par toi la mer soupire en caressant ses rives. Tes astres clairs, épars au fond des nuits pensives, attirés par les fleuves embaumés de tes yeux, s'enlacent, déroulant leurs cours harmonieux. Et jusque dans les rêves où sont les morts sans nombre, ton souvenir céleste illumine leur ombre. Parfum d'Onyx, le pavot. Ô vénérable, oubli des longs jours anxieux, immortelle au front bleu, sainte de sombres voiles, qui mène lentement, dans le calme des cieux, tes noirs chevaux aux chars silencieux, par la route d'or des étoiles. Source des voluptés et des rêves charmants, Onyx, mère d'hypnose ou languissantes ailes, toi qui berces le monde entre tes bras cléments, tandis que mille éclairs, de moment en moment, allument tes mille prunelles. Entends-nous, bienheureuse, et puisses-tu, sans fin et pour jamais, avec nos stériles chimères et l'antique cosmos, hélas, où tout est vain, enveloppé des plis de ton péplos divin, vivant et choses éphémères.
parfum des Néreides, blanc-sang, sur les nappes d'azur de la mer d'Ionie, qui soupire au matin, sa chanson est finie. Quand le premier rayon du ciel oriental étincelle en glissant sur l'onduleux cristal, puissions-nous contempler, ô chères Néreides, vos longs yeux d'émeraude et vos beaux corps fluides, dans vos grottes de nacre aux changeantes couleurs, où le rose corail épanouit ses fleurs, tes berceaux d'algues vertes aimés des dieux tritones, tes mobiles vallons parsemés d'anémones, des profondeurs où luit sur le sable vermeil l'opaline clarté d'un magique soleil. Montez, laissez flotter dans les brises charmées vos tresses d'un aroma pris doux embaumé, et, mieux que le dauphin joyeux et diligent, fendez le flot natal d'un sillage d'argent. Ô filles de Tétis, gardez-nous des nuits noires, les écueils embusqués le long des promontoires, du Notos, tourmenteur de la divine mer, par qui nefs et marins plongent au gouffre amer, et, propice toujours, que vos fraîches haleines jusqu'au port désiré gonflent nos voiles pleines. Parfum d'Adonis, l'anémone et la rose, sur la couche d'ivoire où nous te contemplons, tu dors, cher Adonis, et faible aux cheveux blonds. Ô jeune Dieu, pleurez des vierges de Syrie, quand le noir sanglier blessa ta chair fleurie, et s'enfuit, te laissant, immobile et sans voix. De ton sang rose et frais baignait l'herbe des bois, sur la montagne et dans les profondes vallées, on entendit gémir les nymphes désolées. Et l'écho prolongea leur pieuse douleur. Et Kypris, les cheveux épars, les yeux en pleurs, t'enveloppant encore d'une suprême étreinte, troubla la paix des cieux de sa divine plainte. Adonis, Adonis, tu meurs, et je t'aimais. Te voilà mort, et moi, je ne mourrai jamais. Tu faisais ma beauté, mon orgueil et ma joie, et je ne suis plus belle, et mon corps neige ploie, comme un grand lys brisé par les vents de l'hiver. Je suis déesse, hélas, toi qui m'étais si chère, je ne te verrai plus. Mes lèvres embaumées, plus jamais ne joindront tes lèvres bien-aimées. Mais si du sombre rêve on ne peut revenir, je puis faire du moins, triste et doux souvenir, croître et s'épanouir au sol où tu reposes, sous mes pleurs l'anémone et dans ton sang les roses. Telle par là qui prise, et, grâce à son amour, tu renais et tu meurs et renais tour à tour, et tu rends chaque année à la terre ravie l'azur du ciel, les fleurs, la lumière et la vie. Sur la couche d'ivoire où nous te contemplons, éveille-toi toujours, et faible aux cheveux blonds. Parfum des Irénies, l'asphodèle, meute du noir érèbe, aux vieilles Irénies, aux yeux caves où sont des éclairs aveuglants, qui d'un blême maillon serraient vos maigres flancs, et, l'oreille tendue au cri des agonies, aboyez sans relâche aux meurtriers sanglants. Fille de l'invisible, hôtesse des cavernes, où jamais n'est entrée une lueur du jour,
Dante éternellement styx fait 9 fois le tour, tandis que, sur la fange et le long des eaux ternes, foule vaine, les morts formés sans retour. Vous qui courez, volez, rapides et subtils, emplissant de terreur l'antique obscurité, secouant dans la nuit, sous un ciel empesté, aux sinistres cheveux hérissés de reptiles, qui mordent, furieux, le cœur épouvanté. Ne nous fascinez plus de vos faces livides, nous avons expié, que tout soit accompli. J'y l'Hadès dans l'ombre horrible ensevelie. Venez, exaucez-nous, aux bonnes Euménides, et rendez-nous la paix, le pardon et l'oubli. Parfum de pan, les aromates, l'air lumineux, l'érable et la mer inféconde, et l'abîme éthéré plein d'astres éclatants, et l'antique Gaïa qui conçut les titans, et les vents déchaînés dont l'aile vagabonde pourchassent dans la nuit les troupeaux haletants, des nuages striés d'éclairs au ciel qui gronde. Que sont-ils, sinon toi, pan, substance du monde? Ô divin chèvre-pied, frénétique et joyeux, ton souffle immense emplit la syrinx éternelle. Tout soupire, tout chante, tout se lamente en elle, et le vaste univers qui dormait dans tes yeux, circulaire et changeant, sinistre ou radieux, avec ses mots, ses bois, ses flots, l'homme et les dieux, en se multipliant jaillit de ta prunelle. Inépuisable pan, le vieux est toujours nouveau, toi qui fais luire au loin, pour des races meilleures, comme un pâle reflet de quelques vins flambeaux, l'espérance stérile, hélas, dont tu nous leurres, et qui roule, marquée d'un implacable saut, les siècles de ton rêve aussi prompts que désert. Salut, ô Dieu terrible, origine et tombeau.